Do piče. Ale ty kokot hlavne stoj na... Už môžeš! Narovnako, lebo ti jebnú kolena. Ja som dobre. Uneseš to. Môžeš! Na to je riziko. Kamoš takéto kokutiny robil? On má dobrú stavu. Rádajte do piče. No poďme! Raz sa zlého! Herinku, poďme znovu! Ešte raz do piče, to som robil. Nenech sa zahambiť! Zajebal trinkle, počkaj sa ešte. Poď. A nie na ring, kurva. Počuva? Naskoč. To musí. Fuj, toto nerob. Nepadej, ale nepadej. Prečo musí dať? No tak to ne. Neb normálne do piče. Vieš, aká vieš, že to je. Ja si kurva nesmej byl ani jeden. Kurva, poď sem do piči, kurka. Poď sem. Stavíš sa. Piče, ale jak zdvihne? No nezvine, lebo ty by si ma zaplačil. Kurva. Ako je... Počujete? Babetko by si ma zabil. Babetko by si ma zabil. Vás dvoch proste, ja takto chytím a takto si vás pomocím, akože proste. Takéto pičude, jak ste vy. Ten aj zlatíško gnou. Stav sa zlatíš a zvykne hore. Ty vole. Kam hore? No zloží ma na zem jak druida. Zostaň na nohách. Ale vieš čo? Ale musíš to preč. No, ja rábam, on to nechce ísť do piče.